andorang so patorak kami barita lasni rohan agabe pasu-pasu dita di minggu judikaut, minggu luluhon awali jahuba. Lakukanlah keadilan kepadaku Tuhan dengan topik Kristus si orhon haluaun, Kristus pokok keselamatan kita. Parjulu ama kadongan catatan. Catatan pertama, ima taringot istilah si tua ni malim, tua ni malim. Asabui atus dihita taringot si tua ni malimi, boido tajaha di ebir bidu walu. Asa tungtorang anon di bagas tabi tajahamai alai ujahama. Taringot situa ni malim ayat sada dua dunia non dibagas munabima ijamu asa odo narumikot di ataon adong do dihita situa ni malim na udul di samun ni habangsa hatongamon na di banua kijangi siradoti aka ulaun na badia rodi joro na tutui naung dipauli tuhani dada jolma. Jadi sintua malim itu ya, penatua yang kudus itu melayani ya, yang dipilih oleh Tuhan, disuruh oleh Tuhan untuk melakukan segala pekerjaan yang kudus. Itulah tugas dari si tua malim, seorang yang Tuhan pilih untuk melakukan pekerjaannya. Ima catatan na parjul. Catatan na kedua taringot Melkisedek. Melkisedek. Jadi kalau dari etimologi bahasa Ibrani, Melki raja, Sedek keadilan. Jadi raja keadilan. Jadi imam itu, sintua itu adalah raja keadilan yang bertugas untuk memuliakan nama Tuhan. Ya. Jadi di sini Melkisedek saya baca di Ibrani, Eber, Bidupitu. Ya. Ujama di ita, ya, di ayat sada, do ayat tulu mak ujama. Ibrani 7 ayat 1 dan 3 ujama. Anggo Melkisedeki raja di uta Salem. Malim ni debata nasun timbo do ibana ditomu-tomu jala di pasu-pasu do si Abraham namula dung di patu ibana akaraja. Somarama somarina somar partuturan na somar mula arina na somarujung nguluna na dipatus do ibana tu anak nebata malim do toktong rodi saling liling. Jadi Melkisedek itu raja keadilan itu ya, tidak punya awal, tidak punya akhir. Ya. Dia ya, datang dari Tuhan, datang dari sorga. Dia adalah ya, Tuhan yang hadir di tengah-tengah kehidupan kita. Ima amang inang dua istilah ya, si tua malim itu imam besar yang melayani, dan Melkisedek adalah raja keadilan, dia Allah yang hadir di tengah-tengah kehidupan kita. Ima catatan taringot hatan itu hatta dihita asalam atus taboto. Atong dia makadongan saha porsyaon di Tuhata Yesus Kristus. Ganu ari. Adongdo di pikirata. Adongdo di rohata. Na tapikiri na adong di rohatai. Marsakap dohita
naing taulahon, naing tabahen, dina tabahen, dina taulahon, dina taparangehoni, na dipikiratai, na dirohatai, sada na dapot dina taulahoni, dina tabaheni, dina taparangehoni. Parbuena sudehita mandok nadinggadoi ala nanggosada dang adong na dipikiri akan aporsia di debata, akan aporsia di Yesus, akan aporsia di tor di perbadia laho mangulahon ulahon na geduk alani na tubuh di rohani akan aporsia, di pikiran akan aporsia aka parbui na dinggan olanon record kita garis bawahi apa yang kita lakukan, apa yang kita perbuat, apa yang ada di dalam pikiran kita itu, di dalam hati kita itu, hasilnya yang baik itu menurutmu baik, tetapi menurut orang lain belum tentu baik. Itu hasil pertama. Hasil yang kedua, garis bawah perlu yang kau pikirkan, yang ada di dalam hatimu itu, dan yang telah kau lakukan, kau perbuat. Buahnya yang baik itu bisa membuat kita cenderung tinggi hati, cenderung sombong. Itu yang kedua. Yang ketiga, parbuina nadinggani garis bawah. Boy mabain halak gabi mangiburu di ulahomu. Bisa buahnya membuat orang lain cemburu, sakit hati, tidak setuju atas apa yang kau perbuat itu. Ido namasa jucut di ngulutai alanido makadongan sa porsion itu ata Yesus Kristus tung takas ido namasa di tonga-tonga ni ngulu ni akan aporsia di debata ditiki panhurirang Jeremia. Mereka memikirkan bahwa apa yang mereka lakukan sudah benar. Nyatanya apa yang mereka lakukan itu jauh dari kehendak Tuhan. Pola didok nakin tabigi di Jeremia bidutul busada mamuka sianaik tul busada rodi tul pelopan ya tul 22 na didok nakin di ose nasida ya. Artinya di ose mereka hapuskan kehendak Allah dari pikiran mereka, dari hati mereka. Yang mereka lakukan apa yang menjadi kehendak mereka. Nakin tung takas tadok didok nunga di ose nasidan ini. Itu bisa terjadi mang enang dalam kehidupan kita.
Kita pikir yang kita lakukan yang baik itu kehendak Allah. Nyatanya tidak kehendak Allah. Itu hanya kehendak kita. Itu hanya keinginan kita. Lapatanna amang inang, gudang na ta pikiri, gudang adong na iroata, ta parangiun, ta ulahun, ta bain. Jujut hita madabu tu bagasan dosa. Jujut madabu hita tu bagasan pangalosion. Jujut hita patu pahon manipil sian lomo ni rohani di mata. Alai di bagasan minggu judi kaon tapuji tahamoleteon. Marhiti hatan ni bata. Adong Melkisedek ta. Ima situa maliptai. Isedui ima Tuhata Yesus Kristus ibana do nagabi pokok keselamatan kita. Disude na diroatai, disude na dipikiratai, disude pambayanata, disude tauloni, disude nata parangioni. Na gudang marlau dosa, marlau pangalausion, marlau dausian lo meniruan di bata. Dibuan Tuhata Yesus Kristus do di bagasan dirina. Dada be songon situa ni malim na somal di tonga ni bangsoi. Ganu tahun situa malim ro mabuan korban untuk penebusan dosa. Alai sonari dinaung dipuka debata pada na imbarui songon na idok na nakin di si Yeremiai puka hokuma pada na imbaru amai amang inang pada na imbarui molo patiki salilengon di luar kemanusiaan kita, tetapi sekarang hukum itu sudah di dalam diri kita. Ya. Nunga di bagas dirita, jala patiki nunga gabe daging di bagasan Yesus Kristus. Alani nunga roh Tuhata Yesus Kristus bagasan nguluta di bagasan dirita, di bagasan rohata, di bagasan pikirata. Alanido HKBP merespon itu bahwa Tuhan telah hadir di dalam diri kita. Dia menjadi pokok keselamatan kita. Asa akan namarlaho dosai na dirohatai, na dipikiratai, na diparangatai bolongi marhiti-hiti yang dipuka debata padan nembarui nunga di bagasa kita ibana idu membayar namang inang didok eddetai nomor 424 ayat sadai eddenai mendok suara nitondi nitu hatai jojo dilaosi ditulakoi. Suara Tuhan
ada dalam hatimu, tapi selalu kita mau nolak itu. Jujur di lausiho, itu leko nina. Dungi do, ya, akhirnya dikatakan dapatkan dia yang menjadi pengampun dosamu. Itu membayar nungah dong gimana ibadah kita. Imam itu, si tua malim itu, Melkisedek itu menjadi raja yang menguasai kita. Jidang na dipikir atai diruatai. Alai na dialo mohon pokok keselamatan kita itu, yaitu Yesus Kristus itu. Dialah si tua ni malim imana do Melkisedek tak. Mulu ibana do Melkisedek ta imam mak di kita si tua ni malipta. Nah dong di rohata dia mayamang. Ama nah dong di rata dipikir rata. Mulu Yesus do Melkisedek ta. Mulu Yesus do imam mak di ta si tua ni malipta. Nah dong di ratai dipikir rata di parangetai tabantai. Imane dokon si Jeremia bidutul pusada ayat tulu salai ayat tulu pelopati ujama Jeremia bidutul pusada ayat tulu pelopat. Jadi dangbe podani sahala donganna manang dohononna Tuhan ginai sonon tadahmu majoba ayat tung saluhut nasida tumadda au sugut tole na memet tole na magodang sian nasida ninna joba ay marpamuati do sugu raku midah jaton nasidai jaladang be ingoton nasid ingotokku dosa nasida. Kalau Melkisedek yang berkuasa atas diri kita, dialah imam mabdi kita, si Tuhan yang malam kita, maka pertama dikatakan bahwa dialah Tuhan yang mengampuni kita atas dosa-dosa kita. Yang kedua, kita mampu mengampuni orang lain. Di sanalah judika itu, keadilan. Judika. Tuhan lakukan keadilan. Keadilan Tuhan bukan melalui banyaknya perbuatan baikmu dengan banyaknya perbuatan jahat kita. Tidak. Tidak itu keadilan Tuhan. Dan timbangan keadilan Tuhan ditimbang-timbang, kalau lebih banyak perbuatan baik